ngasi Sisan Forum Peace Committee ki maikai dagi laimakhong mapan mamang laikai da laibiba aikhoigi mangsa tabam sana thoi maitai mahaki tathariba kuki militant sing lamdarak pada manipur gi ngamkhai kaibi yaroi saktam kaibi yaroi haidana chen chongduna honari bathawu singi manungda ama chaliba aikhoigi sana thoi gi masada asopan laibisigi matang da khoina khardang oisu mateng pangma ngamna ba haina sengi mateng piba laksabani aikhoina haukiba matam khara sida aikhoina koisa chatana mateng pangjabada khurai ningthobung laikai dagi aikhoigi hijam shankar kanamtana hana yengbiram da dagi Sisan Forum Peace Committee ki maikai dagi makhagi awana mateng pangar matung media da hapa matung dagi mayam changda mateng pangberak bad main tawna aikhoigi mangsa tabam sana thoi maitai gisu makha tabada magi changdo ba ana ba singsi matang da laingak na su amadi isam praja sing na su mateng pangbi habasima Sisan Forum Peace Committee ki maikai de thamjage aikhoigi ngangphai ngang nang damakta honari ba athau sing isinau sing imungda ina khulma pasa paiba ngata nate yamna wana hona jaba aikhoina manipur da thengnari ba lana se loiba natri aikhoigi sanathoi gumba athauba mayam ama aikhoigi kasin koya da chingkhong singya da makhoina ngakpi bodagi aikhoigi saksang da aikhoigi phamung da nongoi maru bom taraktri bani maram asina aikhoina maira paibi imai ben isinau sing club ki organization ki isinau sing punumakta manipur ki praja khud punumakta pawjeram tang pijage madudi aikhoina photo da like pa ngai roisi aikoi hinglingai sida asigumba athaubu sing sigi da mukta angam mateng pangmina se habasima Sisan Forum Peace Committee ke maikai diga muktang na hunna thamjage last kuki na question lor kuki na question la matungda mathakta moy khoga lan sukne phana kuina to last shot ta pan ne mai ka pa lek pe na kalu da pan ne yan ta gidre ai na makeup thol kum chanda asmung de chanda ler me exactly di khangau tre jo di yan ta ko tan di chanda leram ba ga pona moy ani leram me hisa haw da moy ju chenthok bang mu da ba da moy ani du na kan biram ne ba numit tu da moy na makha da moy hung tang lei hai moy hung tang lei be ji da chenthok bang mu da ba mo jo yum na lei ta bo oi ba ni na sakar ma kai di tang yeng jin hai di paisa gi oi